Hello guys, phung kaham jotono no hanyo hailam sogo norok nante kaisa katal vlog ke tini hingkang Vishwakarma puja aman bagai aman logi faijak ang mo khum kholna bagai ta kaki songni rongke ang to bacha khangka na phaipe kya ama songyang khum kholna phayong ka ba kaki songni ro chini ro ba khum tongo haipono kom bala jobarok simi tongo hone te anyo khum kholna hani kaki songna haimani naidi ko mo kormo kala khum ni mung tamse na poi thanga ang maya ke mo bo white color ni khum boni bung bo mayang haipon nai thukjago ta mar khena ya kormo color bo mar khena thukjago ke nai nei di tabung ke chung khum rok kholbai kya pura nai thoto khase tiswa ma ke tabu kang bra so khai ke na nai chong di an video no tabu ki ko mwtai rina bagai jeng nuka boi ri sangai ri rekha jeng bosor broma nuka mang khayota mwtai hingkang ke yango simple kheno ri sangai ro ke nai nei di ko white color ni rekha sema no ke go sari green color rok tong matang ka takal ke white bai rekha ta ke yango pia song hingkang ke nokhala kaina nayo ta ka chungko nokhala kailia jeng nukawan kaya ta ke pia song bo taklai hingke rana nayo mwtai ke yang go hingke ama tabuk nok rok le pawana nai chong di ko oro mwtai ma jaga simi le pawe nai ta muski kisar oi le pai ri nai ta tamning ka mwtai rena bagala ka kathar jaga angna nango angka man bagai nok le pa nai ta tong ka sao ni ung khana Thana lai di hả thang de ako tam ako thai chung gong wa lai chong man bang mai video khai chung man ha ta swa lai li ya ba chi ta sa ban chen ne mẹ ta ta sai me sa ta ta số là răng e no khada cheng pho no khada bo bu sak soi ten nai bi di soi cha nang ma ne ta ta số là gì chết rồi ko yang khe ba bu lai rok ta ni to kha ang ko puruk nok ni no puruk ki puruk to pa nya nang le tei bat ba ki phol phol ar pai khata yang ko to machine dok te bat ba ki tong ko mo simi sujak khata mo ko to hatora sna ma hatora thagi do hatora ge mo ke handle ang machine ni mo jan tractor ni khama tractor ni khana amo konda o ko ti machine amo khe ko sekangora god achog rekha jengga photo bai khali ata jengbo sorbur mom dikhe mamang khayo god chimi ro ja kor kaya ma sramja to jago sindur tongo jotone koi machine mani yo jotone phuri re ba tam dikhe te tam phona tong kha ma kha yango khe jeng tabuk prasad dok khaine bai ke kuru khobi jong naigra dok khukjak ama mani to hoibe je phol phokala ro
Iko ka sabuk song pa kya yang bai hinggang ke guru brawoi tong ko jeti sok pajak yang ka apel rabai kya tabuk morok khali rok khubai ke nata ga pai bai malai siwana nai kara bu khukje ko na hari nai kara semen kuro ko jara nai am babu iko prasad dogedi ngi tongo mane pa tikisa tongkota painani ko nai kara krok bai khang kisa se krok bai ro kho ambo na jo jago ka hab chata batasa yang ke kurok yang hongke apel lok batasa te cheri ro kisa mo khaka gei ro mani komala bong ro ni komo boronai ga chini to jak no ke pai grana dak basi songna thangnai ge na pitei dara basi songbo rana na eke tao se tong sa gobor khe decoration sengjak ta hika eng nam shitra ta shitra khosana ba naste phol phokala kabang balasa jamara rojak sampo soni to shido owashi takhasu sakya 파제 비슷하가? 땀도 턱으로 속내가 아까 고모를 먹으리 시네 예, 어디 그럼 나 안고 먹어나 짱이 또 그냥 먹어 그치 뭐는 뭐 걸어 Makanya dah. Gotori rohri, kaisa ha kono. No, joba kopur. Kerja. Joba, ya benar. Kora kon halata gasa. Bazar mana ni phageta Hapon dah, pain nama batam. Dia mau sugra di tika hamna hingke tapo hingke ang ko ri rokslanya kha ang sumotai mari sinai tamni bagai hingangke babu kisa sori hamya angjak hingke babu no rolia babu no rona nai tongmani ke bin kisa sori bari khaman bagai ang motai re sinai ta tini ang first time motai re nai bahai janang no nai tongdi 지금 솔라시 yes. 신들 볼까? Enggak pada sini aku pulikan hari itu di. Bos kang seru ka. Oh bos kang full pa je. Tinta. Borok senawi di dekat. Nanya jata streamer belasa. Kau siapa nak mana tu boleh? Nanya jata mana? Tadi roko nanya ta. Ini walai kata ada burung. Kamu tak jika kena pi. Tam nong ko mata ne cheng ru kha. Tam jok le sa.
ko yango ke jethi khorok nei te pi khaiye borok already somrok khugui tongla teri somrok pias rok alu ro tamni bagui tiniro angna rona thangnai vlog sajai da tiniro Vishwakarma dino mwtai bwrwi nai tei mai bo charinai hanai hingke borok amoni bagui no yango mukhai no khugui tongo hingke yango hingka hingke pias rok jetha tei babu ko sorry haimbe nai simin tong haim kise misa boje khaimani khaigata giyango jetha biang ngangka boile tok bukur khugui tongo yango nai di koite jon lekha jagi ango yango hingke desi boile chai rok hingke desi chara naita hingke tabuk hingke nana sok paikha di photo se sok pai suo nana hingke yango hingke kwkai sungno bologi thoigata saijong bolang jetha songrok ke tabuk chung mai sala sinai kholi te sab baibor thangsa ta ka chung mai che dong na kha ko kai song ko ba ho mama ni busala song bor game thamba ta bor khala thamon bor kon thik re ka chung mai sala ga na ko tok bahang ja a tam sa babu war ko desi tok ko pengjak ka sel pe tum sa ko je sin na posa tang sia sa ga de Angko sa mana sinang da gudung sarsa bang bang. amne sale ata boka sari ko sa phaisio kai pen posa tong khon ko bosa na sale ata ke tabu ko nana song no ri jor tuni ge na nana song phunga hai mane phunga ya di por hai phai man ta ga tabu sari kha thana na chong ta ke ango dik jor tuni sinai ja thui thane ma thuna sore ang ka ba dik jor tuni sinai nai de wati wa oi ta ma khapora himai thane borok tamni bagi ke para kana ya tiba chengsi himai thang tong kana na songbi himai thane ne lama bahamia bike bitunya pono lama silita no aman bagai ha dana na ya ni sila thandi thangna sida kon oga thado bai thangna sida thamai charok thamai je ta thangna sidi okay bai nogo soy ko khaji da tabu khunke angi ko pisong dai song mosamani nai tongo ta sari kun khablang khabor bu kita phek bai kyang ke mosai tongnai khada ingke tinin video asuk jora tai nang sinai hanyo bai next vlog o malai sibona hangke te kaisa norok no pai flaya hambai mariwo ani video no norok pulan sim pai thuk jora nai tong bagai hor kaham jotono no